Samung Mukuk Namsan mare na TNEC ni kawn hpaw da ai laika sharin jawng kaw ginra wuhpung ahpawng ni hpaw da ai wudang hkyeng hpung ni kawn kapaw wa mai ai baw hpyen hte seng ai rung rai laknak angaw angam hte hkam bawm hte seng nna ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam galaw ai re hpe chye lu ai. Kapaw wa mai ai baw hpyen lang rung rai ni a lam hpe mare masha ni jawng ma ni mung chye da nna sadi sahka ai hte hkawm sa lu na lam, hkam bawm a majaw mare masha ni ma kaji ni hkra hkala hkrum ai lam, yawm wa lu na matu ningmu jahpaw hkaw tsun ai re lam mung lit nga ai salang ni tsun da ai kaw na chye lu ai. Ndai ginra gaw amyu sha rawt malan laknak lang hpung ni hte Pyithusit laknak lang hpung ni grai law hkra shamu shamawt nna nga ai shara mung re majaw, mare masha ni kaw nna hkam bawm kabye kapaw manghkang ni jahkring hkring byin ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ginra npawt madung dat wudang hkyeng hpung ni gaw ya na zawn laknak rung rai angaw angam hte hkam bawm makawp maga lam hte seng nna ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam hpe galaw ai hta jawng ma ni hpe sha n-ga, tsi rung tsi jaw gawk n nga ai hkrun lam yak hkak ai bum mare kahtawng ni hkan mung ningmu jahpaw ai hpe dingyang galaw sa wa na re lam matut tsun da ai hpe shi sawk Amun Tang madun da ai.